Pen inglong arat Karbi detdetlo, Kuki atum ta chirulo. Ahok alam, Kuki atum ta nangchethanlo, chirulo alanglitum ta. Lapen akaprek a-tribe atum ta ilitum along nangkachinidun atum anke chirulo. Chiru nangkoklo, kachiru nang atheke ilitum inglong arat atum aphan, ilitum adet nangkithi, bang Bongali Bihari atum nangthijoklo. Lake tribal area pulo ha, 1870 aningkan pensi ilitum, la aphrang pen ta itum adet dolo he, seta 1870 aningkan pen, 1870 aningkan pen ta British atum ahut ta lake Karbi adet pusi haladak kapachethangtang do. Anke nonke Sixth Schedule ateng pen ke lake inglong arat atum adetlo pu amat nonke nangkacheraidun-thu. Halabang adet akethe kethe kedotang atum, Bengali atum, Bihari atum, halatumsi nonke nangcheraidun itum adet. Anke itum amonit atum aphansi enthusi, bebohar thusi, ilitum inglong arat atum aphan kaperem, lapen adet ke alongle nangkethidun. Theklorlo Ajit Kumar Dey le pusi election dak nangkethurdun longji ma. Pawan Kumar Rai lapen hala akaprek inglong arat kalidet atum, halatum ke nangthurdun longle ke ante. Itum amonit kalidetlo mati. Anke itum adet si nangkethidun. Anke lata nangpithidun toi ke itum Karbi atum hala Karbi lapen Rengma Naga, jasemet Rengma Naga pen Karbi atum BJP along kedo atum, halatum aphansi kabebohar ke-enthusi Karbi adet kapivir akam keklem. Lahelo kachiru nangkok adim lo. Seta neli rat atum aphan choningri lo, bap kethan kangtung ke, ilitum remlo, lake ilitum vote kipi longledet pen ajok. APHLC a-supporter atum an vote pi longle atum dopiklo. Ilitum alar kachonghu pen Bongo Sena atum lapen Bihari atum ajakong pen ajok Karbi atum amatsi Bihari atum lapen Bongo Sena atum aphan kerapdunsi ilitum alar vote halatum pi-et lapen ajoksi ilitum keremdun. Lake non ta arong arong damlote nangchethanpiji, ne vote pidun longle pu nangchethan atum dopikji non. Nelitum abang nangthanlo. Lapen arong arong pen, arong tin ta komat mat ma vote kipi longle lapen kopi apot ma labang a-list chepinchongdet nangji, amen chetok-et nangji. Mo aphi ta lason ke cheplangpledetji aphan, kapacheplang longledetji aphan. Athema voting polling booth pulo hala vote kipivek adim, haladak ta capture det, mane la RSS, Karbi RSS atum abang alanglitum capture det ke, halabangso arni along pen along adim abang capture det lapen Bithung Rengthama thu lake capture et binonglo. Lasi haladak ta Tuliram Ronghang le kehai kali, pen along tin ta BJP atum le kehai kali, alanglitum kachonghu, vote kachonghu pen apotsi kehai chot. Alanglitum hailo seta lake kehai binong ke BJP kali, lake neli abatai batai ko puthu lake. BJP le kehai kali, kehai ke Bengali pen Bihari atumsi kehai lake. Bengali pen Bihari atum ilitum Karbi adet nangcheraidun longthipji aphan, sakori, government asakori anta kelong-etji aphan, ilitum aphan nangpelongledet ra itum aphan nangpeduk khrupji aphan, ilitum alongle phelang kapachejor-etji aphan, alanglitum klem undetlo. Lapotsi klem undetlo lapen non ke klemji aboi dothu oyelang. Lapotsi lake Bihari pen Bengali si kehai labangso election ke. Lapen hala BJP along kedo a-Karbi atum thangbe kachehokdun ke, Hala Bongali Bihari atum ke kangnek lokpo latum abang aphan ke. Chetherak meme alam. Lake ahok pusi neli ta kroidun, lake kacheplang ke ahok lo. Lake kecheng chotlang. Kecheng chotlang dei, lake kecheng chotlang. Neli aphrang pen ta pubomlo. Bang Tripura ke okarjang, arje mesen lapen lo porhe thekser. Inut abang ke Shillong pensi pass peme. Amat tovar juibong ahut bang Bengali atum gari solai amat pa thangta atovar ta chingkin-o pu ta kali, gari dopik pu ta kali, kepek athai ave pu ta kali, bang petong ponbom lasonsi kevi hadak ke. Lapen motorcycle pen riso atum damlo, bang Bongali atum compare amat theng bare amat, banghini aphan hadak amat pithi lotlo lake. Lapen inut abang ke lake chepejok bor-i bor-a habit katjoi amat put niphli aphi si nangklangthu. Laso alam ta lake cheplangvek alam lo layu ke. Dak ke cheplang-o-i lang, hem ta me ke-i lang, dokai-ji lang, lapen arlosomar atum aphan chenek-ji lang, latum ke theklorlo. Anke hala Himanta Sarma aphan kaphere amat la police atum anta Bongali Bihari abesi dunthu laplo non ke. Lasi hala kerapdunji kali, nang-arje me-ong apotlo pu puthurong. Adere ba chohoilo son keklem pura pulote hala Himanta Sarma aning thihak-i ke. La police aphan promotion pipedetji, transfer ji, la apotsi alanglitum police atum ta sonsi klemthurong. Kecheng chotlang lake, kecheng chotlang. Mo Tuliram Ronghang asomar atum ta son phoji lake. Ahok alam lake. An rem dalo lasi nang. Laso keneke jong voter to anang kilo kipan. Voter atum ilitum aphan nangpidunpiklo ke chethan lengta. Inglong arat atum ke Kuki atum ta ilitum aphan nangpidunpiklo. Pen Shyam atum ta itum aphan nangpidun-olo. Lapen Karbi, lapen Garo, Khasi atum anke ilitum aphan nangpidun-olo. Karbi atum aphan det de neli. Kadokave atum aphan ta la ilitum aphan nangpidun. Lapen nangpidun longledet hala Bongo Sena atum, Bihari atum ajakong pen ajok alanglitum nangpidun longledet atum aphan ta neli chorolo. APHLC ahin pen neli alanglitum aphan choro parpiklo. Ante ite sir, la Rong Asar Amei aphan ke aphrang pen ta pulo. Rong Asar atum ke a-party pu kalidet ke mati latum ke. Abinong a-party do thek nangji apotlo. Amat alanglitum kechokche ke, kechengsi abang ke alanglitum mathalo. Rong Asar apot netum ruling party along dodunbomsi poisa pine cho-endunbomsi election chedandun nang mo aphi pulo. Seta alanglitum chemathakrang. Alanglitum ke hadak ke party kalidet. Hala Rong Asar Amei atum along si BJP ta do, Congress ta do, APHLC ta do, ASDC ta do, CPIML ta do hadak ke. Pangvur sai hadak ke. Amatsi election nanglero cheprat phunphunlo. Cheprat phunphunlo amat nangpisungdun ke APHLC aphan an pisung chotlo. Ma, chingki ta chingki-olo ke. Non ason kaprek ke neli ningjedam ne no dak. Athema APHLC pen ASDC nelitum secret meeting do isi. Halaso alam secret pu apot non ta neli ningje no daklo he. Mo nanglitum aphan nangthanjoipo. Lake rat angno ningje no dak lake. Anlote neliphan ta bang nangchiki kedetji mo aphi ke neli secret alam bi un-e pu alam dokokpo mati di. Udah hala dak kachingkisi hedi. Chekroidundet te nelitum APHLC pu an aman ta thethedetpo. Rat atum nelitum aphan kopulo ma ho, nangchiki no dakpo. Trust hedi nangchiki no dakpo nelitum aphan. La amatsi nelitum ASDC pen chelanglepo abang pupedet amatsi nelitum dunthu-o-edetlo. Lathu ke ahok alamlo lake. Alam do hala abang neli secret apot neli mo aphi nangthanjoipo seta la abang rat angno ke ningje no dak la la abang. Lapen Congress atum along ke kachelangdun thekthedet atheke ju 2016 aningkan ta Congress atum along kedun pen ajok nelitum kerem tu ta par-e phrat lapu-an le. HSDC atum. Lapen hala Congress atum ke lake Sixth Schedule kapiphukvek atum lo ke mati di kecheng penta. Lapen non anta alanglitum Sixth Schedule nangji lapen ke hala Sixth Schedule ateng pen klem nangji, law selam nangji, keche atum amen than nangji pu ke halatum nangningjedundedet ke. Nelitum athepi binong si halatum nangchekroidundedet ke. Lama si halatum chelangdun daklo. Alanglitum mathabomlang. Congress dobom la keche APHLC atum ason ningjedetlo te keche atum an alanglitum aphan chekroidunbomjilang pusi ketin. Seta bang Bongali Bihari atum ke kroikre Congress aphan ke, lapen ASDC aphan ta kroikre, CPIML aphan ta kroikre lake. Theklong lorlo ke non a-result along. Neli lake 2016 aningkan si laso alam ke ASDC kedo-un ahut si last meeting neli kedodun arni neli ningje tekanglo. Lake bang keche atum ke chethan aling seta ASDC atum heihui aphan ke nangkroikre henlo. Itum aphan ke lake inglong aso atum aphan chot anat pusi halatum ke pudet. Lapen non Bongali Bihari atum dak Karbi Anglong BJP along dun varet ke, BJP aning kedok pale kedun kalidet ke latum ke. Halatum amethang kachepeplengji aning kehang, kachepeplengji aning kehang do. Hala kachepeplengji aphan si BJP along kedun chot ke lake. Pupe sen ne Bengali atum BJP aphan aning dok pu sen te West Bengal ta BJP si haithorji le. Bang hadak ke bang Bongo, kopu ma jong ho, Bongalistan pusi kipu kan de hadak ke. Bang Mamata Banerjee mata lasonsi ningje. Bang amethang, konat ma amethang aphan, akhei, amethang akhei aphan kemesenji, kopi aphan ke-ot si kemesenji, kopi arisim si, kopi ke-ot si arisim kemepo ma la theklong si halatum ke-en chot ke lake. Halatum ke Karbi Anglong Bengali akhei chepejok nangji pule halatum matha nangji kalidet ke. Halatum ke dopik lang. Million ko-an ne dak ke achet chot na lang Karbi Anglong ke halatum ke. Bihari atum dal bak thak lo. Bang akhei chepethe nangpo aphan chot kali, kalidet le dak nangdo ke. Dak kedo abang ke itum alongle nangthidun un ra Karbi atum aphan, inglong arat atum aphan dak pavedet nangji pu aphan chot anat le halatum ke. Bongo Bhumi si lamji pulo kente. Bihar atum abhumi ave latum abang ke, muthe latum abang itum alongle nangthidun-et nangji pu akam chot na ke. Lason thakthak si la alanglitum Bihari atum ta klemlo ha Maharashtra ta. Lasi hala Bal Thackeray asomar atum latum aphan nangphlung varetlo kente. Bihari atum aphan. Ninghok ta bang amethang akhei aphan si chelang. Itum ke non ke Karbi atum ke Bihar, Congress aphan ta itum chepatirno. Lapen ke BJP aphan ta chepatirno. AAP aphan ta chepatirno lake. Itum methang aparty aphan dak ke chepatir chot nangji dak ke. Bang jok ateng lo keklemdun nangji. Bengali atum ateng lo keklem nangji. Ili. Bang na methang aparty si chepatir chotlo kente. Ai lo. Lasi la non therak thumeme he, abinong ke kachini atum ke bang therak upo, phak kachothat, kelun kekan, BJP hailo pu. Kehai ke bang Bongali pen Bihari si kehai anta. Lake theklorlo ke. Mo alanglitum apiso, asomar, asopi atum aphanta bang rape ji le. Lapen ke asomar risomar atum abang ke thengji le bang. Halaso ahut ke kerapdun abang ta do-o thuthedetji. Seta netum abang APHLC atum rapdunji. Non BJP along kedo inglong arat atum hedi. Alanglitum phokloi pomon. Halaso nelitum rapdunji, nelitum abang ke. Nelitum ta phopo. Kepho paphrang ye nelitum abang lo. Lapen netum aphan nangpephoji ta la BJP a-Karbi atum ji le. Bang pulo, masor telere mas bhaja pu akam ji le bang keklemji ke, lake. Lahelo, itum ke chere nangji. He, neli kipu dam kangtung, ining arlo chibi nangji ke lahelo. Lake non Hewali Ingtipi pu aphan lone, mat aphan lone, ne amen ta chini pememe seta alanglitum aphan kelang un-eji pu, kelang remji pu, laheihui ke Bongali atum si klem pu bodi. Lapen ke hala Howraghat along ta Bongali atum si Karbi ahem harlong kevar pu bodi. Laheihui alam ke lake kecheng chot lang lake. Kecheng lake. Non pudam tha he, police aphan pudam tha he, CM pu tha he. Tuliram Ronghang FIR pihaihedetji le non. Police angno FIR pihaihe Tuliram Ronghang non. Lapen pu ta haihe lake. Alangli pu haihe lake. Lata ke pu haihe lake. Mo amethang asomar atum aphan le theng seta alangli la-ansi chechiniji. Seta lahei ke der ongpo. Der ongpo lahei anke. Apu le alam abang ke. Apor pirthe ke apor akla, apor te si chelangdun nai. Mo aphi ta chokpo akam kali, ason ason pen son do. Emethang arlo chotpo asonte lake ili mo aphi ta chokpo dam pu meji. Seta non ke itum ke chepho ke bang pen, bang akhei pen ke mati di. Non ilitum khei alam ningje nangvaret. Kaningje nangvaret ke bang atum anta ningje laplo. Ili ke kacharlidun thu chot abisar lo. Itum abang ningje thuthedet labang he kaheno lo. BJP pusi kachepu. Amat Kopili ta pu ke, Karbi arong. Bang Pawan Kumar Rai aphansi 72 pu ke vote kepidun thu. BJP pu apotlo. Pu-an akilu ta dolang. Lasi itum labang ke ning oi alam lo. Ison seta ning oi nangne neli rat atum aphan ning apethe kangtung ke. Neli along ke Guwahati pen nane pen TV channels atum reporter atum ke nangbor thusi lo. Neliphan abang ke. Neliphan abang ke congratulations si nangpithu. Neliphan mane APHLC aphan ke. Nangtum tir-ang lo pu. Pu-an akimi rak pen poisa tangka avepin pen nangtum chedan. Second position keledun ke tir-ang khangjang lo. Nangtum Congress aphan ta peremdet pu. Ahok alam. Ilitum Congress aphan ta peremdet lo. Lasi neli rat atum aphan, inglong arat atum aphan ning apethe kangtung. Lapen ahok alam kethan kangtung ke lahelo. Ilitum kerem binong kalidet. Athema vote kachonghu pensi itum aphan nangpehailo. Ani itum aphan nangperemlo. Lapen ison abang ke theklonglo, pu-an vote chonghu sita, ilitum aphrang ke ASDC aphan peremlo, non abang ke Congress aphan peremlo, non kevangthuji abatai ke neli atumi heta ningjelo, non kevangthuji abatai ke itum BJP aphanlo keperempo lake. Quarter final an ke itum haithorlo, non mat ke. Lapu le je. Non final do theklorlo. Jongsi la non angbong itum lam than-opo, inglong arat pulote jasemet ke Karbi atum lahe. Alanglitum jongsi nangchinidun ingtung ra, nangchinidunlo te hedi, lathu ke ilitum hai unjilang, kehai pulote lake neli kehai pu kali lake. Inglong arat si kehaiji labang ke. Lahelo.